paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Mas daawak at talaga, Mare. Ne, anya ko matipagsiddaawam ngay. Agbibiyag matlat tada marito yang kan kabadong. Uray agpada da sa dot. Ay na, Mare, mas daaw ka pailaang mag. Pampanunotek no pangalalaan day tikan kaninda. Ijay balay, Mare. Ije balayaw. Wen, pasaray dumawat da. Ay, unay matanday ta. Apay, saan da nga umay dumaw-dawat kan ka, Mare? Good morning, Marikwanang. Di mon ituloy ti anyaman nga ibaga, Mare. Tawan. Awan ti maitad ko kan ka. Urayam mat amal pasti baga ka. Ay, awan nga rod. Amo kon nga umay ka dumawat kanyak iti kaninyo kanibadong mau. Naglaing kan maray tanapugtuan. Kasano nga amaw? Ada nakaibaga kanyak. Imbaglakit din ta dinamag ka. Ay, kastagayam tibaak. Naungot lang arudan, imot pay. Anya ti kinunam, ulitem man. Panawan ka man laangan dito'y nakadadaan at tersinam. Malugi ka kumangaraw. Uyan, ayan na nga, ginadawat mo amakat ka ni Marikwana. Awan, jakon agsoblay de tersina na. Kapay nga. Nagsinungbat kami nga raw. Ayun, ay kamutin tuyan. No kastoy nga agdawat ka iti kanay. Saan ka makiapapa? Tato'y kanda ka. Nagado dita pagdawatan iti makan. Bay amon da abaak. Ang nanayon abaak tanakaim-imaw. Pagdawatan tangarot itan ngay. Nagado dita akaruba. Ni Kapitan, ni Maribanang, ni Kwaraw. Nagsisingput amin da gita badong. Ken kang runaan na sa andaan na imaw. Good morning, pare. Nay, nakaisam ka ngay ba dito barangay hula? Ay, katuwan mo ta, pare. Naragsa ka gaya man nakakita ka. Pare. Kanya man ang insuro di maestrata idilimentarita. No, ada bisita. Naglaka. Good morning, visitors. Good morning. Please come in. Sumre ka kung pare, please sit down. Kasta. Agpabisita kami tunay, pare. Bisita mo kami na talaga, pare. Ay, anyak maipaikukan ka, bisita. Kastoy ngamin, pare. Nagsikawil ka pa. Ay, kituon mo da. Bisita gayam. Sa bagay, Mayak man nagpatulong, pare. Ay, kasla mo kung titulong ay bagbaga ba? Tumawat ang ititulaw. Tawag kami makanmay. Kanituyang ko, pare. Sabi ko na nga ba? Amok magkait at tulungan nak, pare. Uray bagas lang. Timaitid mo, pare. Ayusain. Mala, tulungan ka. Dayta ati kapitan. Kapitan Enteng, the best kapitan. Naragsakmat ni kabadong arimwar dito barangay hall, Kapitan. Inikak gayam iti kananda kanituyang. Inikam? Una, kinisayak di nakadulin a relief goods. Naglaingan day ta akong parem? Baya mo ta narigat no mabisinan da ka ni Marituyang. Kasano saan da mabisinan, kat nagsadot damot nga men. Aya! Naglawa di bangkag da. Saan damot akayat amapan mulaan. Day tala agtugtugaw ti aramidan da iti inal daw. Ay, makaungot akadagita nga agasawa. Yay! Addan ka nun taba daw. Nangalam nga iti dayta. Ije barangay hula. Adda pa'y pasurot na noodles kan sardinas. Kunaking ka, nalainga ka dumiskartay no makanlaing, tuyang. Sino nga'y tinangtad dayta? Ay, kanya kumpari nga yung tinga. Ay, sus! Nagsingput talaga ni Kapitan. Iso nga ron di magbagaking ka. Nga uray no sadot ka, basta napuskol na itarupam, agbyag ka. Iso nga ron tapos puskulak pa'y dayto'y rupak. Apay nga agtrabaho tapay laing ngay. No naglakhamot ti mapandumawat iti tulaw. Angkay, kumita ka DJ balay tatatabadong ka na natuyang. Apay mat. Basta,
kumita ka Ay, nimot marituya kan paribadong dyan nakatugaw iti agdanda. Unang kail, kita maw, agking kinuto daw. Ay, imbis nga trabaho da. Agkin kinuta, ter aramidin da. Nagpadadangarod asa daw. Hey, noawan ka ninda, mapanda dumawat kanyak iji barangay hall. Siya kang kail, numalpas ti panagpasadak iti tricycle kaw, mapanak adagos iti bangkag kaw. Ay, kasta ati nagagat abaraw. Diyak pa'y ngarod masangon ti agar mang kail. Aguray pa'y lang dagita babalasang Ha? Isudan ti aguray? Kasanungay da ito'y ba daw mabisinak manan? Mabisin ka man ay. Kalkalpas na pailangan ng haldaw. Kasto'y nga raw no awan aramido. Naglaka ak amabisbisain. Ay, sa bagay Tauray siya mabisinak man ay. Ay, pagdawatan tanga tamanin iti kanenta. Si kamot tan ita, ti mapandumawat. Tasak idi na minsan. Ag sinublag tamot Ay, di ka man nagsirip-sirip di tamaritoyang ta nakita kan ngaglumlumang di taigid ti Tersina. Ay, saan ka nga ikan iti uray anya? Uray anya pa iti araramidag. Si kakitin. Sapay nagpintas kay tangal daw. Ay ikasta ay ha. Uy, maray, bagbagay mo day tablaws mo at sabong-sabungan. Ay, bargin lang day ti maray. Ay, bagay ko gakayap. Uy, bagay mo tanalabaga. Ay, nagpintas ka, maray. Ay, agyaman ak, maray. Ay, adda ka di sinapay amabalin mo nga ito. Kanya, di saan mo analak. Kuna, kun ka. Awan maitad ko kan katinapay. Kan oray adda, ilakok da jay, saan ko ngay padawat. Kasta, apay ti ko ng bagay mo day tablaws mo, ha? Ad-adabe mangit ka. Ad-adabe makit ka. Baak ka lang agpaysaw, pwes, ita ka ng dangan. Ay, uray anya ti bagbagam, saan ka ngay kan? Jakla kumanak na paano kita Tersina day takwa ng baak. At damo ni Maribanang di ta palayda. Madam mga agwalwalis di ta paraangan da. Maribanang! Oh, apay maray. Ay na, naggagat kan Maray. Ay, win amaray. Tane, nagado natin nag-abulong. Nay, minula am gayam iti masitas ti arubayan niya. Win, maray. Ay na, nagmayat ti sabong dagiti masitas mo, Maray. Nagmayat ko na, maray. Wun, Maray, agkakaraid, yellow, pink. Ay na, nagmayat kita. Ay, Ay, aniyan ti mapaspasamak kan ka, marituyan. Awan mo ti makita kasabong dagita amasetas. nagmayat akita ang dagiti sabong na Maray. Blooming akaskin ka. Siyak ti ibagbagam ablom eh. Kas ka lang aron sabong blooming Maray. Ay, thank you Maray. Si kamanlat na kaiturod anang ibaga kanyak iti kasta. Saklaan ni Kapitan Ngay. Ay, pulos, di na naibagbaga kanyak dayta. Saan na nga amo adayawan ti asawa na? Pudnumot blooming ka Maray. Kas kalabalasang. Balasang iti away akasamgita. Sige, Maray. Agkanta ka, taagsalaak. Sige, Maray. Kastoy Taga-away kami nga agdamdami. Ay na, naragsak imbaglakit din Aamok mo't basit ti agsala. No pa'y adudat manglalais kada kami. Muston Maray, jakon amot ituloy na. Apay ngay, sapay kayat ko pa'y ti agsala. Ay, Maray, ikanak man kidi iti makan.
imbagla ka nun mikin ni badong ka. Ay katuwan maray. Ay anyat kayat mo aya. Mabalintag pili maray. Umay ka ijay kusina. Taagpili ka ijay no anyat kayat mo. Ay, kasta at ikayat ko maray. Day ti kayat ko maray. Kun day tapay Natangkan bagas? Wan maray. Tawan nga min bagas mikin ni badong kaw. Kun ngay day tapayan no mabalay. Tinapay, maray. Ay malagip ko maray. Adagayang palaman niyaw. Pati palaman, dawatampay. Ay katun kasano ngay akanon mi day tinapay no awan palaman na. Ay wan gayam anya. Ay maribanang. Tangay napintas ka ita. Mabalinti dumawat iti kapay. Ay wan maray. Day talagayam. Partneram mo na iti asukal. Ay sus, masabat ko ni Kapitan. Nasken asan na makita da ito nakasupot na inalak di tabalayda. Narigatan. Ay, Marituyang, anya tilam-lamang mo itilikudam. Ay, adayamot Kapitan. No, kasla di mo kayat nga ipakita ti ilam-lamang mo. Ay, kwa Kapitan, natinti karga da ito. Napan ko man ginawa di takarubat. Aya? Sigay agawid akaw. Tay-tay pa nga gururay ni Badong kaw. Ay, agawid ak mo tanta makakapkapiak. Pakumusta am to ni Paribadong, Kunap nga itimpla anak iti kape. Awan nga rud ti kape kan asukar. Taapay nga awan. Awan nga rudan. Ayan nga dagiti ginatang mo at tinapay anak kaparabaw ditoy. Kasla magic meten nga imawan. Inted kon kan ni Marituyang. Nagapo dito'y balay? Wan, naging inistorya kami laang. Idi kwan, inted kumat aminan akayat na. Naawanan talakit nga rod. Ay, adan samot puli ni Marituyang abudol-budol. Ay, talaga budol-budol ti puli na dahi ako marim. Sumit lagayang nga idinasabat ka. Kasla da ilim-limang na asupot. Inala nagayam dito balay. Saan mo ten arumrumwar di tabalayda ni Marituyang? Ay kat nawadwad siguro ati makanda iso akasta. Ay, agasemmet ngamin dya inala ni Marituyang amak-makan ije balay me. Ay, adu aya. Ay, adu Katapay nga intulok mo. Binudol nak nga rod. Iso kat adyak kayat nga umasidag kanyak ni Marituyang. Tanapig sa tibudol na. Nay, Angkal, nakapanimid ka mo't dito'y kusina yaw. At dansamot parikot mau. Kayat ko tiyag kape, ngam na ibus mo ti kape kan asukar mi. Naibaos? Umayak kumapay makikape. Ay, inyawid ni Nana Matuyang. Nagmayat mo tibiyagdan. Mangandalat ta nga uray sandamot nga agtrabahaw. Tadumaw dawat dalangan iti kananda. Makadlawa kon. Hindi pa nga ibagbagakan ka dahi tanggal. Apay nga itala nga makadlaw ka. Ay, saan na makadawat kanya? Rumbang lang saan. Maruwam tan Sandang agtrabahaw. Dumaw dawat dalangan Ay, mabisinak manay. Apay da ito'y amarikrik na kaya. Agpada talaang Uray kalkalpas ko ada nga. Mabisinak na ta. Ay, si kamutan ti mapandumawat iti kanunta. Siyaklap ang ti babaw ma. Weng, itsak mo namin na talaga. Magakayasi ka. Nakita ka na pan ni Kapitan di ta barangay house. Mapanikan taad dapat. Weng, winay. Sambutan ti kanta na di ta barangay hall. Nagkunang awan ni Parintay. Ito nakita kasi mark dito'y barangay hall. Apay aya nga ipapilit mo. Ay, aglam-lam mga ay. Nakita, managlamang. Kaya makikitak na itaulo na. Madali talikod tilamisan. Naglatak ni kalbo at tuktok na. Itay. Ayun. Ay, unay mat ni Kapitanan.
Tinaam mo talaga ti aglemang. Aray, nakita kan. Saan ka ngaglamay? Anya ti insuro na dyan maestrata ini paray, no da sombra ka bisita. Ay, please get out! Na, saan mo takas na ti malagip kong insuro na? Ay, rumarkan. Saan ako nga agpabudol kan ka? Ay, unay ka mo din paray. Umayak lang mo dumawat iti kanan mi kanituyang ko ah. Ay, rumarkan. Sakbay ama ibos ti pasitsak. Sursurwan nyo ti agtrabaho. Saan na dahil dumawdawat ter aramidin nyo? Nay, paray, kung tanak sa amin tay. Wala! Maruam kayon ka ni Marituyang at dumanawat. Ay, rumwarak man langay. Imuam mo timang bisita. Mare, nakita mo ka di alimabas da Marituyang kan pari badong dito'y tersenam. Well, Mare, tinaulan ida di asaw. Tanasip ngat pailaan ngam limabas da. Papananda nga ta. Mapanda ka no agmula, ijay bangkag da. Ay kat nasaya at nung kasta Nakaamiris dan. Wen taawanan ti pagdawatan da. Apay, di mo matanikit kan ida. Ay, saanen, Mare. Nasken asursurwen dati agtrabaho. Tapno saan aday talatan agdaw-dawat ti aramiden da. Sa bagay, no kanayin mo ida nga ikan, isurusurum la ida nga agbalen asa daw. Ay na! Tatabadong ken na to yan. Agtrabaho kayo tapno saan laday taagdaw-dawat iti kaninyo tar aramiden nyo. Agbain kayo mo. Ala sigay! Dito! Tinagibusan ti sa balipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Jopper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdingay. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Sa dino ti papanam ko raw. Nakasukat ka. Inak agbijaw ang kail. Sumurot ka? Sa dinaw. Ijay bangir abantay ang kail. Ay na, talaga aday tante pakakumikumam ita Saan kan ngagbarbartag? Unang kail. Sanain. Agbidyo ak man kit di iti upload ka. Ay sige. Ngam umayak man makikapitan na ibos ti kape mi kanian time. Ay kat ala agkapi kalat tanang kail. Kaburburak tay danom ijay tirmaos. At damatan kapi ijay lamisaan. At dapay gatas ken asukar ijay. At dapay tinapay. Ay mayat Ala. Ingkag kapain. Tay saganak man dagiti itugot kaw nga agmisyawn. Ay sige man. Nakpagkape. Anya nga dagita nakasupat. Groceries ken bagas ang kail. Ay, nagiwaras ka iti groceries? Una, mala, intayawn. Kuyugon nak. Ngam no di mo kayat, agbatikan. Nilangan violet in nakayaban. Ay, umayak sakpay lang ti surot mo. Awan lakit, violet ti kadwam. Katuan mat tamakatulong mat kanyak. Sa nakasken ka, na. Ngagpauba ka pa nung mabanog ka. Sa nabalita na pigsa ka amang uba. Intaki di agbidyo nga rudin. Marikwanang, saan ka di nga imay dito'y tersenam ni Enteng? Saan mat? Apay ka day. Wen tadyak meten na siputan arimwar. Ibaon ko kumapay agumatang iti kapikan asukar. Angam awan meten. Iso asya kun ati imay dito'y. Saan mat ngayon may dito'y tersinak, Maray? Ha? Ni Enteng mo't jay nakalugan iti tricycle ni Kwarog. Amukon. Amangan no mapandamanin agbidyo. Ay, una yan ni Enteng. Simurot manan ka ni Kwarog nga agvidyaw. Kat bay amlata.
Sana balit agin enjoyment ni Kapitan. Sa bagay, hanggang di pa'y matagpakada. Tapno amok kumano sa dino ti papanan na. Ala, sana balay. Nakita masimurot ka ni Kwarog. Ay, nasurutan matan ni Kwarog ti agvlag. Kay kayat na matan. Saan matan nga agbarbartag? Ay, kasta talaga. At least, adamot masapsapulan na dita, nga oray kaskasanaw. Kankas itinakunam, saanan nga agbarbartag. Wan, katsyak, kas laliw-liwak laang mati agrels. No ada makitak anapinta sa sabong, i-video, kas jay laang. Katun oray siyak paray. Saan adakas dayta? Mayat kat dayta apangipaayan iti oras, ngam ti manarsarita iti kaaruba. Nabuyam ka day ito video ni Kwaraw, tuyang. Jay tinulungan na alakay ang nakabaklay iti kinayo na. Why? Nabuyak Sinublat ni Kwarog tay baklay tila kay akayaw. Sana intulod iti kalapaw. Agiraman day ta, i-video na pa'y. Tapno laing adda ipos na. Katun kita man kat ado tinagbuya. Adapay nang tad iti star. Ay, adula aming aramidin ni Kwaraw. Apay no aramidin mag. Tapno adda pa ka kumikumam. Makumiko makijibangkag. Awan oras ko kada kita. O di ag video kay bangkag. Kadwam tanwang mau. Adula aming. Manaktakla day ta iti trabaho. Ay! Sikabaw si Kapitan Intay. Nakay ka nga agpaisaw. Angam, ay, samot kay man. Mayatsan itsulam. Anya ka no? Lakay ka kanon ng kail, ngam natair ka. Ay, oo na. Ay, Kwaraw. Nayunam ti groceries nga itad mo kan kwa na. Itad mo ta may sabag. Ha? Alan, itad mo. Ay, makapabangar nga minti imbaga na. Orangan iti may sa abagang kail. Ditan may kantay may sa alakay di tabalasi uti karayan. Apay ngay? Kat no duamit nga mintinted mo iti day di abakait anang ibaga natair ka. Naragsakan na karon. Ay, ingkamanin gumatang iti groceries. Tayong kanto ikantay ko na mga aday di balasyo ti karayan. Unan na. Enjoy gayam ti kastoy nga aramidan. Katuan may. Mala. Umuli kay di tuktok day di dakil abataw. Sa kagsala-sala ta ibidyo ka ang kail. Naa. Ingka na. Siguradaw. Adunto ti agbuya. Alan, ingka nang kail. Urahinak dito yung tricycle ko ang kail. Mapanak pa yung bangkaw. Inak mangirwara iti kwarta. Bangko? Una, at dan swil daw kiti panagbidbidyaw. Ay, mayat adukas. Tamangan tanto iti restaurant. Kinintan to makicindang kail. Anday tanti ka ng tangkay. Nagimasan. Ay, agpusugak. Ano kasta? Unang kail. Sige lang. Ngamusakbay na, nag-video tapay. I-video manin. Urepan na nga i-video. Basta talaga ang kail. Ngala, kumita ka dito, ito i-video ka. Kita ma, natairak mo tlaan. Natair ka ang kail. Sige, mangan ka. Agisak mul kay iti siday. Wait, agisak mul ayos ang kail. Inteng, ayan ni Kwarog. Ada kamot dito'y paraangan anak kaindayo. Una, i-video man ti bagbagik anak kaindayo. I-post ni Kwarog. Anya, agraman dayta, i-post na. Mayak to pa'y. Ay, alaman kiday. Agsala ka man dita nagtakdiram ta i-video ka. Anya, agsalamot nga ibagbagam. Alan tapno da meropam dito i-video. Anya nga iti isalak. Sige. Agkantakta agsala ka. Sige sige. Ang galing. Galing sumayaw. Galing sumayaw. Galing sumayaw. Ay, mayat Ay, mayat!
Kwarog, nagbanglo day ta si daan alinuto yo ah. Nantay, iso nga inawagan ka. Tadi to'y tayon balay ko amangan. Oray siya, kat inayaban na, nana. Gatuin na, tapno at dakadwak nga glutaw. Imbag ka pa'y, ta nakaswildo ka manin iti Facebook mo. Ang damat basit. Ay, mayat day ta ah, Kwarog. Ang damat basit masuswildo ka. Iso nga'y paranod kumot basit kadagiti awanan. Una, day tati mayat, close friend. Anya nga iti iparanod mo. Igatangak dagiti babakit kan lalakay ti groceries na. Ay wow, mayat day ta. Nasaya at launay, close friend. Oray ba safe kat makatulong ka? Una, Takunada nga road, saan mo abukudan ipagsaya ata. unantay. Tay kunada nga rudan, nagparanot ka. At tultuloy matiswertikan ka. Wen, Violet, gusto ka. Made agim imo, tamaimutan kan tumay. Nasaya at tada ka dito paraangan nyo, Mare. Ikan ka, iti si daem alauya. Naghimasan. Msigay, idisumpay laang di tatugaw maray. Aday ta. Imbag man, tagpadigo ka maray. Apag isaw, awan si daon may kinibadong ka. San kami pa'y anangan, taur urayot jay sangput na anatang manipod bangkag. Nagbayag nga raw kat mabisi na kaun. Ay apag isaw, day tanti si daen nyo. Apag iso day ta, kada kayo. Agyaban nakmaray. Naggapuday ta ijabalay ni Kwarog. Ado tilinuto da ka ni Violet. Iso ako na da nga umay kay kan. Ay imbag man, tanaimas ti si daon ni Kwaraw. Nagsweldo ngamin iti Facebook na. Iso anaimas ti si daon na. Aya, ay imbag man. Di pa'y agpabarato mo. Ay na maray, umdasen nga agluto da iti naimas asidaan kat agpadiguda. Agpabarato kumamot uray 5,000 lang. Ha? 5,000? Na, sobra kamay. Basila day ta para kinikwarog maray. Kas itinakunak, saan unay adakkel ti masusweldo na iti Facebook na. Kat umdasen apadigwan na ka iti naimas asidaan. Emot kede Nala, ingkakat yalis day ta si daan. Taalaak mutlaang day ta malukong na. Sapay nagpintas day ta malukong na. Ay kukwa kun agraman day ta malukong maray. Na Agsusweldo mo ni Kwarog iti Facebook na. Di gumatang manen na, ay unay kan maray. Ay, Jack amo, noan niya ti sawakan ka. Nabsuga ka. Oray siyak ba daw? Imanay asindat at impadigo ni Mariba ng alinuto kano da Kwaraw. Imbag pa'y ni Kwaraw, tagsusuldo gaya man iti Facebook na. Iso nga ro da kunak nga ag-Facebook ka mo. Tapno ag-sweldo ka mo. Tapno ka na yun anaimas ti sidain ta. Tapno saan ta amaawanan iti bagas. Tapno makagatangak mo't itinapintas a bistidak. Tapno makagatangak mo't itinapintas a sirpungkaw. Ay nagadoki din nga imbaga mo na ya. Ala, si kalangan tag-Facebook. Ag-video ka, iti pusmaw. Diyan nga ro dambaw. Si kakuma at nalalaing ka. Ay awan isem ko iti kasta. Agbangkaga langin Ay badong, kukwa talatan tumapapal. Iso akastoy latan ti biyagta. Tadi mo ammo tag-diskartay. Nagadulaki din nga ibagbaga mo na ya. Kawang mag, tuladom nga minani Kwaraw. Diyak nga rod isem tag-video-video. Si kaano kayat mo? Diyan nga ro damaw. Ay sorsorwan. Si kati interesadaw. Iso si kati mang tulad kini Kwaraw. Tasyak, agbangkagak langay. Yaw! Tata ba daw? Anta ka kadidita kalapaw yaw. Oh, Kwaraw! Anda ditoy. Tumanon ka. Nagbaran na ya. Ay, Anda ka, may Kwaraw. undata. Nagpagnaak man. Mapanak ko madita bakil, tadita ka mapanagbijaw. Ay, mayat
Ado tibakis dita, mabalin mo nga i-video. Unta ta. Ang sakbay ang mapanak di tabakir. I-video ka mampay. Ha? Wal, napintas to ti video tataba daw. Adun to ti agbuya. Ala, agtugaw ka di takawayan at tugaw yaw. Ket umisem ka. Anya? Ipakita manaragsak ka. Ay, ala, agtugawak dito. Aw, kasta. Sige, umisem ka tataba daw. Ngam, anya nga ito ipasimudaag da ita a video. Kwarab. Ipasimudag na ti kinakurapay. Ngam itilukudan day ta, naragsak lata ti biyag. Kastaya. Unta ta. Sige, ituloy ta ti agbijaw. Ay nagadumit ta kagudwat kaban kwaro. Pangipanamday ta. Kadagitag kasapulan di ta kabangibang a barangay ang kail. Apay awan matulungam dito barangay ta. Tanas kan at tumayo kapaylaan. Unag man iti ang kail. Taddaman no a pamilya nga kasapulan iti bagas. Kasi damay. Kaya may isa ang pamilya. Naawanan da iti ama. Kahit saan pa yung makatrabaho di asawa na. Tamasakit may. Na-depress ang kail. Aya. Ala, da kayong tikadwak ang mapandita bangir a barangay. Imbag man ta iparanod mo man ang tinasweldom iti Facebook. Unang kail. No sana buyain dagiti tattao ti bijaw. Di sana kumamot nga agsweldaw. No kasta nga raw. Naskin mat atumulong uray basit lang. Alagarod. Huyugan ka. Tainta dita bangir a barangay. Ay, nukasta! Si kagayam ni Kapitan Inteng! Ay, uwan manong. Siyak ni Kapitan Inting. Ay, nataer ka mo't gayam! Ay, uwan nataerag ka talaga. Ay, kwaro. Pagbali ng adwa sako ti itid mo ka ni Manong Alakay. Ha? Ay, kuhang kail. Nukasta! Dua ka banti itidyo kanyak! Ay, kuwatata. May salaang. Ngamin, jay may sabay anat da, kat itid ko ijay balo di tabahangir a kalsada. Kasta aya. Sana bali tata? Daw may kayon tumanan ikan magsuldo ak ijay pisbaw. Ay, katwan mala, katagyaman akmanan Imbaglangan taadda intadyo abagas. Tanay, nasakit ito mangkaw, no trabaho Oh, ato'y timirianda yaw. Yaman kami antay. Ay, mariknak mo kong tibisin ikaw. Mabisinak mo. Napag isaw, nagluto ak iti panse. Ala, mangad kayaw. Ang alam ti silpon ko antay. Tay video na kami kinang kalamangan iti pansay. Uray panangan nyo iti panse. I-video. Ay, ibidyom amin agaraw may banag. Talaga akas tati bragel. At tuwing ti silpon ko antay. Nakaridi na itan. O sige. At ita, medyo dumistansya Oh. Ala, agsao kayon babalina. Ay, hello mga karils! Hilaw, kada kayo amain. Mangantay iti pansit ngayon luto ni Antibanang. Nabisinan kami nga minanapan nagiwaras iti bagas. Ay, agmerienda tayo mga karils. Ka-FB, ka-vloggers, friends and relatives. Nagswilduak man ang kay. Kat inak manen gumatang iti sardinas ken noodles ken dumapay. Ngay parahan ko kadagiti kakabusat nga awanan. Ay, ikagumatagtag judak iti barangay. So, adi ka makuyog kita. Ni bayo ulit kita ti kadwagang kail. Ala, nga manong iti maksa iti sweldo. Kanayon ka ngagparano dahil. Ayos lang ang kail. Nuawan dagiti viewers ka. Sa anak mat ngagsweldaw. Iso anas king lang iparanod kumay. Mala, ituloy mo dahi tangar aramidem. No, kasta ko mati aramidan ti amin nga istambay dito yung kabildatan di ayos ko ma. Kumaa. Ala, may mayat dahi ta apaka kumikumam. Ti agsyat ka iti arak. Naimbaki di ata insardeng munti agsyat iti arak. Una ang kail. Ituloy mo dahi ta. Sana dakis. Nasayat dahi ta trabaho. Ala, Guarog!
ituloy mo ti kastangar aramidem. Takas ko na ni Kapitan, nasaysaya at dayta, ngam tayo mapan ka agbarta. Ngam sakbay na, kaya't may mga nakablaawan, dagiti sumaganad, da isang Aka Batman, Rema Garma, Cari Gonzalez, Jennifer Lopez, Madeline Corpus and Family, Bernadette Malamog, Kathleen Villena, kan Eloisa Contawe, Tita Edmonton, West End, Alberta, Canada. Kumusta kayo aming tita apo? Ala sigay! Ditan, tinagibusan ti Sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan! Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joker Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Makapanak matlaangan ijay Manila ba daw nabayag ajak na napan? Kaano ka di tinaudi nga ipapan mo ijay? Itinsapay mo ilabalasa nga tinaudi nga ipapan kaw. Pero si kapay tinapili yung masakit akabagyam ang mga sikaso king kuha niya. Ikit kayat kumata, tanasingput day di akaanak ka. Idida kami pa'y tagkuy-kuyaw. Talaga nasingput. Saan naimot day di akabagya? Ikan na ka siguro ti kwartam, no kwa? Sigurado nga ikanak iti kwarta. Bak nang nga may tinaasawa na. At dapat ijay abroad dagiti anak na. Pasaray umay ka mangarod pumasyal ditay. Huwag ka day, dahanag mun ayak. Adan sakit pa pala, Maray. Adamot dakkel at traveling bagmaw. Ay, wun maray. Inak man mo, ti Manila. Inak iti balay ti kabagyak amasakay. Nay, sika nga ro ti mga sikasukan ko na. Wun amaray, adda nga dagiti anak na ijay abroad. Ay, bak nang dangarod no kasta, marituyang. Wun maray, retired a US Navy ti asawa na. Ay, big time nga rod no kasta. Ay, yung baglakit dahin, tasyak tinawagan na amapan ijay balay da. Tapno makapanak man mo, ijay Manila, saan laa dito'y kabildatan nga awaway? Ne, makakadin dito'y kabildatan, takas tati sao, Maray? Saan mo kide, Maray? Ang maragsakan amapan ijay syudad. Ay, sige, Maray, Bye-bye, in-account! Maray, nagkita kayo kadiitay ka ni Marituyang? Saan mo't, Maray? Apay? Nagsabat kami ngamin itay. Mapan ka no ijay Manila. Adaman nadlaw ko kunkwana. Anya ka di day taan nadlaw mo? Ay, jakman mo. Kasla napanakal. Kasla uyawan na ti barangay tayo akabildatan anagigyanan na iti manong atawan. Pagkunamot, Maray. Ay, saan ko ama ilawlawag? Agam kasta ngamin ti panagriknak. Saan nga tanga atap mo laang? Sapay la ko maata kasta, Maray. Huwan, amangan no atap ko lang nga agpaiso. Ay, may kawak itikawan ni tuyang ko, pare. Ay talaga kasta paray. Aganos ka. Sumangpot to. Awan ta agluto iji balay. Kino mga anak, may maysa ka mangan. Awan pa'y kasangap. Ay naimbaglakit din ta sana pumampadaw ni Banang. Imbaglaking ka, pare. Tanod na papanan ni Mari Banang. Ada ni Kwaraw gakadwan. Ay un ngagpaiso pare. Ay narigat ngagpaiso ti panawan ti asawa na. Ay awagam at agawi din. Saan pa'y siguro makaawid, pare? Tawan mga iwan iti masakit akabagyan na. Agam no siya. Ura anda mangayab ko ni Banang.
Ibaga ka mga yabda iti sa bali. Asawak mo. Saan ko kumamit ang palubusan ni Tuyang kau? Ngam ipapilit na may. Kaya't na, tagpasyar ka na, iyay syudad di Manila. Saan tayo ka di pa yung mga nantay? Mabisina kaon. Apay, saan ka nagmerienda ijay ile? Tamabisin ka ako nam. Tinapay latikinan kao. Inna po iti kayat ko akanain. Urayan tapay ni uncle mo Dandan ni siguro itan. Umuna ako na antay. Da kayon ti manguray kan kuana. Ay, saan, Kwarog? Am-amukan. Ah. Ikisap mun tumanan amin asidaan. Di agluto kayon tumanan antay. Anyang agluto manan. Nakaluto ak nga rudan. Ingkakit din sumakdaw. Tanay, awan gaya mo ti dano. Ay, jak makawit iti danawam tamabisina kantay. Jak pa'y ngamin nangan. Ingka nga rod kitaan ani uncle mo nunak na panan na. Iti kasta, mangantayon. Da kamot lagam dito iti Rosina angkay. Mangantay ko kanaon ko na ni antay. Daggayak nga ron ni tatap abadong kakinaw. Naliday nga mitawan ni Maritoy. Sige, uminom kayo nga raw. Tain na kun mga angkay. Naimas ti siday. Pukot ti baka ko naman. Ay, saan ka nga umuna man? Umay ka nga raw din ang angkay. Tamabisina kaon. Ay, ikamakit di mangala iti pulutanan ni kanipari ba daw? Sige, inak mangala. No pati siya kat makiinom kan makipulutan ma itangkay. Sumagmamano abulan ni Marito yang ijay Manila. Hanggang dimot la sumangputan, Maray. Maganasan na siguro ti agyan ijay syudad ti Manila. Ay, maikawa paikit din ni Pari Badong iti kaawan na. Kanayon da ko mga ag-video call Jay agluto iti kanan na ti kasapulan ni Pari Badong, Maray. Uray ag-video call da. Tadi namot matulungan iti trabaho iti balay. Sa bagay, nunarwam nga ada mangiluto iti kanenda kan agdalos iti balay, talaga maikawa. So akanayon dito iti resenam, takasapulan na ti kapatpatang na. Nukas jay nga agmay-may sa ijay balay da. Hello, Tuyang. Kumusta ka ditan? Hello, Buddy, my love. Ano sabi mo? Kumusta ka dita, kunak? Saan ka di pa nga gaway? Ay, hindi pa. Masakit pa inaalagaan ka. Ay, unay ka kitit, Tuyang. Tagalog ka mitay. Ay, oo Walang Ilocano dito. Nakalimutan ko lang mag-Ilocano. Ay, agtal na ka man. Anya nalipadan. Ay, oo. Nakalimutan ka. Pagpakada ka, tagawid ka mita. Mailiwak mo na yung king ka, Tuyang. Alay, sasabihin ko kay atay. Magbakasyon na ako dyan. Wait puri ang sublikan tumanan nung kwa. Oo, Buddy, my love. Magbakasyon na ka. Sige, urayan ka ang panagawid mo. Bye! Nakita ka bin mabaiti boss, nana. Umaykan, aglugan ka niti tricycle kao. Ay, oo, Kwaraw. Sasakay ako sa tricycle, Mal. Mintas ka mo't nana. Pimu daw kayo di Manila. Ay, totoong gumanda ako, Kwaraw. Ay, Tagalog pala ka. Di mo ka din amot ang Ilocano. Ay, nakalimutan ko kasi. Wala kasing Ilocano doon eh. Ganon? Sige. Kung yan ang gusto mo. Ngamsak, uray man mo atawain. Saan ko ang malipatan ti pagsasauan na kaya naka? Sabi mo lang yan kasi hindi ka nakapunta ng Manila. Anya ko mga iti pagbiyaga ki Jay. Magkatulong ka doon Maraming trabaho doon. Tanina na tuyang antay. Pimintas kan pimutaw. Agam apay nga agkatawa ka nga'y, Kwarog. Anya ka di, tinakakatkatawa. Kasanaw, di nakanumatan amo ti Agilocanaw. Kaya't mo asawan. Tagalog ti panagsaunan. Oo Na, ipakita na naggapo kanumat iti Manila. ay anyan. Rinabak na kala siguro mo, Kwarog. Jaklam mo Barang agkita kayaw.
Kat saan na kayo at Tagalugan? Mapanak man ijay terse na inton bigat. Bareng agkikita kami nga agkukumaray. Unantay, makita mo tayo ko nakatuman na galaw. Madlaw mo't nga rod nga ayog Ilocano, ti ayog na. Ay na, magagaran akmet kahit makakita ka ni Marituyan. At kakamagaya mo tuyang. Imbat na si Mang Pitkan. Medyo nabayag ka mo ije Manila. Ay oo, buddy my love. Gusto ko ring magbakasyon. Ay, saan ka man atuman na galaw? Kasla kalasaan nga Ilocano. Nakalimutan ko kasi Walang Ilocano doon sa Maynila. Anya kitawanan. Adaw ti Ilocano ijay. Ngam agtagalog da, no dadan ijay. Ay hindi, buddy my love. Ay saan ka atuman nagalog ko na kay? Kababay no da makangagking ka. Ibagada nga agraraman ka. Totoo naman ang sinabi ko Nakalimutan ka. Ay di mo ipapilit. Agraraman ka. Mare, imay ka din ni Marituyang dito, Simangpot ka din, Maray. Kasta ti ko na ni Kwarog. Ni Kwarog kano tinagluganan na idikalman. Agsipngat kanon kat idi simangpay. Umay to siguro inton madamdama. Nabayag aditay nagsasarita. Win nga rod ay agsublipay nga ta ija Manila. Damagan tanto no umay. Ay ngam, amangan no saanan apalubusan ni Kabadong. Adakan ni pari badong dayta. No pagsublian na, wano saanan. Ay puno ti imbagam at Tagalogan ti pagsasaon ni Marituyang. Unang kail, kasto ti ko na. Nakalimutan ko ay. Ay, makalungi itakbit. Ewan sa pa'y makatawin na, nalipatan na, ti Agilukaw. Kung kunana lang dayjay. Ipakita na mo't naggapo ka no ijay Manila. Napankat niyan tim ijay Tersina. Bareng mapanamot kita na ni Marituyang ijay. At na panunot ko nga ramidan ang gail. Numakigtaot ni Nanatuyang. Sigurado nga agsaw dayjay iti Ilukaw. Anya kumat aramidem. Mapanak tumat ijay Tersina. Into nagtagtagalog ni Nanatuyang. Kigtutay. Kitahak man no di agsaw iti Ilocana. Di kar aramidem ti kasta. Bayam ano isot kaya na. Amo na nga ro Tagalog. Sana dakas ti Tagalog ang kail. Ti dakas na kat ibagana nalipatan ng ti Ilukaw. Dahita ti siya nakapapatay. Magandang umaga, Koko Maray! Ay, kumusta kan, Marituyang? Nabayag ka mo't ija Manila. Ay, oo, Maray. Maganda doon sa Maynila. Madlaw ang naggapo kay di Manila. Tatagalog matan ti saom. Ay, oo, Maray. Walang Ilocano doon. Kaya nakalimutan ko ang mag-Ilocano. Apay, Tagalog mo't aya di kabagyam nga inaywanam ijay. Ay, oo, Maray. Kaya nga walang Ilocano doon, Wow! Ay, oh my God! Tuyang! Ay, sino ka? May sakatik balang. Nagagapwam apa sa tirubaong. Tumit at saan mo nalipatan ti Agilukaw. Ay, oo. Saan mo nalipatan, Marituyang? Mayat gayam ti makigtaw na makalagay. Kung kunana lang dayjay. Idikinigtot ko ni Nanatuyang. Agsasarunumot ti Ilocano asa una. Aging Tagalog met. Kunamblan asino. Kasta nga rod ni Nanatuyang ang kain. Anya nga ti kunana idi nakitaw. Saan ang nakatagari Tanabainan sigura. Madi nga minday ta. Nakapanla idi Manila. Agtaga-Tagalogan. Jak impagarap nga agraraman gayam ni Nanatuyang. Una, kaya't na lang nga ipadlaw ang nakapan ije Manila. Agsubli ak ijay Manila ba daw? Ay saan ka nga agsublay? Tamang ibabain kamay. Apay kumaamang ibabain ako nam. Ibagam kiday na nalipatan ti agsaw iti Ilukaw. Ay ang mga no agbayag kay jay katsak ti malipatan. Saan mo't malipatang kakidain?
Baknang mo ti kabagyam, kabailan na mo ti mga laitinas ang mga iwan. Palubusan na kun abadaw. Imbag ijay, tadama ko na aswil daw. Tapnon niya man ang taramidayim. Sanay, no kayat mo amadaan iti kwarta. Agtrabaho ka ditoy. Saan ta nga agsina, tagasawa takit nga raod. Ikari, saan kun nga ulitin ti inaramid ko nga agraraman? Saan ko naklang aruday? Inikan iti may sagundaway. Ita, siyakmay ti matungpal. Maray, kunak man no agsubli ka ije Manila. Ay, di na kun palubusan ni Badung ko, maray. Amangan ka no agraramanak tumanon. Amken na nga agsaukan tumanon iti Tagalog inton agawid ka. Agbabawi ak iti inaramid ko, maray. Di na kun talken ni Badung kaw. Agyan tayo latan, dito'y barangay tayo akabildatan, maray. Mayat tibiyag tayo dito. Anya pa'y nga inudi kasta, maray. Saan mon atari gagayan ti agyan iti sabali adiso. Na itudeng adito'y tayo kabildatan. Ay, wan man laangan, maray. Nakaamirisak amaday tinaramid ka. Saan kun nga ulitin?